ọmọ ewu afẹ́lẹ̀ pèdè mo dé lóní orí mi àfiré mo pé mo dé nítorí olóríire tí sọjọ́ òbí lónìí o Muhammed bàbá mo pé mo lúlóbí sí ní ọmọ tápà ọmọ gàáyìrìn sòkó ekú bẹ́là dín mo pé bí kinní wọn kinní tápà wọn sì mọ́ súnmú sí èmi ò mọ̀ ríbi tọ́lọ́padà díje èrè àná mo rọ́lọ́padà tó fẹ́ sí ìyanu mo gbọ́ kẹ́wù tápà wọn ò jọ̀rọ̀ mo gbọ́ kẹ́wù tápà wọn ò dúró rárá bẹ́ẹ̀ ni mo gbé dé àná mi ò bí tápà bá sọ pé o fẹ́ dùn yàjò kó jẹ́wọ́ mi ṣùgbọ́n bá sọ pé o ṣe ló yá a máa lọ ni mo pé happy birthday to you o àṣeyí ṣàmọ́dún nínú owó nínú ọlá ojú tó fi ń wòran àlù tó fi ń wòran àlùjọ mo pé òní fojú ọ̀hún sunkún láti ọba mi Èdùmàrè gbogbo títí ń dùn mọ́ ọ nínú òní dìbànújẹ́ láṣẹ ọba mi Èdùmàrè ọmọ tápà ọmọ gàáyìrìn o sòpé kú bẹ́là dín.